Sangrong salo Tipra Motha swkangni simi haste gwnangwi samung bwtang yago naharnai hinwi saklaijakmani bisingtwino tini Jirania bwkhastepha habanogo Omorpurni Mokrai kamio haste haphang phan khlai Tiprasarokni thaino segwi hai khe jagano segwi dumping station swnammani naitongmano twi kha dojagwi abono rosawi naharnani bagwi deputation rwlaikha Tipra Motharok. Aro memorandum yaphar phaikha SDM ni yago Mojlispur Tipra Motha YTF TWF rok. Hambai, tini chwng Mojlispur Tipra Motha Block Committee eba khe tai Mojlispur YTF, TWF, Mojlispur Block ni jotto chini VC ni chairman tai jotto je luku tongnai rok bubagra ni warriors rok. Chwng tini oro chini Jirania SDM sahib no oro chwng tini memorandum rwphaikha. Tamoni hwnkhe chini charta point twi chwng memorandum rwkha. Ek number point hwnkha khe chini joto ADC area o, baksa ADC area o chini moila dumping rok, dumping ground rok khai tongo. Jemon norok jotono saimano chini Magarai kami Omorpur ni aro kotorma khe dumping station khaikha, borok dumping ground khaikha. Abono twi chwng selengwi chwng tini protest ma khailaikha. Mo hai kheno omo chini Mokrai kami simi ya, chini o Mojlispur, chini o Jirania amchaini bo kaisa Narayan kami o tongo borok. Chini o Jirania Nagar Panchayat ni je moila rok hamya rok oro chini o Narayan kami o dumping ground o borok khiklai. Abono chwng selengwi chwng tini memorandum submit khaina phaikha, jate chini ADC area o chini mo hai khe dumping ground rok khai manglak hwnwi. Tai kaisa point tongo chini, chini kwbangma Tipra Mothani chini sengkrak rokno chwngno ereng ereng false case rwui baksani court rogo ma thango, baksa jail o chopjago, mo hai rokno immediate kuno condition sara oborokno withdrawal ma khaibainai case rokno. Abo dui number point tongo. Tai tin number point tongo, chini Mojlispur area o kwbangma VC rogono je lama hamya tongmani, o lama hamya rokno within 2 months, 2 mas ni bisingo dati dati jate lama rok repairing khaina wngthung, swlapna wngthung. Tai char number chwng rwkha, chini o Mojlispur amchaiono je family tongmani joto nukhungo jotono water supply connection eba khe twi kaham ma kharinai hinwi joto nogo nogo water supply connection ma rwnai. Jeswk tokswk 1 mas ni bisingo oborok complete ma khainai hinwi chwng oro memorandum submit khaikha chini Jirania SDM no oro. Tai chini oro phai manjakha chini YTF Central Committee ni GS tongo, ma hai kheno chini YTF ni GS borokni khaijak secretary rok jotono chwng Mojlispur amchaini joto VC ni borok chwng jotono thansa khe chwng tini oro khailaikha. Hambai.